Sino love ni Tyler? Mami. Sino pagid? Nanay. Sino pagid? Mamu. Sino pagid? It. Sino pagid? Mami Pet. Sino pagid? Mami Pet. Sino pagid? Tantan. Sino pagid? Wala na. Wait. Akon biko. Sino migo mo? Amo na kat pala plum tuwa. Okay. Tantan naman. Sino love ni Tantan? Sino pagid? Sino pagid? Sino pagid? Sino pagid? It. Nalipad sa kay Sino pagid? Sino pagid? Sino pagid? Ito ulit?